Baleh-baleh pantun, aduh. Pak, ado juo ko, Pak. Ah, lagi, lagi. Halal ko. Ah, bahasa Indonesia lah. Bahasa Indonesia. Siari baa kan lalok. Apa tu, Mardi? Apa tu, Mardi? Sanjo hari nak lalok. Di ma ka bini? Ah, pantun nan patang, Ki, Ki. Martina, Martini. Ah, namonyo biriak-biriak, baikua namonyo sayok. Di ma piti ka dapek, siang nan lalok. Ah, ini mana? Ambil tahun tu mana? Pilihan ado deh musim lagi mudo-mudo ko. Tahun bara kah? Tapi lah lamo-lamo. Tahun dibangunnya. 68. Nah, yo kah? Itu ah, 968. Tahun dibangunnya rumah gadang ini. Kita sedikit membersihkan. Ini nama, dalam pasti takut nanya. Tahun 68. Ini adalah angka 1. Ini adalah angka 0. Ini angka 9. 68. Ini 68. Berarti 0968. 9 tahun. Ndak mungkin dah. Yang ke satu ndak ado ko 0 kan? 0 dah. Ha, ha. Ha. Ko 9. Oh, 6, 8. Berarti ndak 9 boleh dah. Yo, awak tu tunggu kan. Mungkin ndak ado naiak-naiak tu mah aku. Mau jauah balik tengok iyo. 968. Depan ado jo.